Christian Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kingai thei ta hi. Tu-in lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho John a lian 11, a neu 19 pan 27 ciang. A sanggampa sihna hangin Martha le Mary a hehnem dingin Jew mite tampi hong pai uh hi. Jesu hong paina thu Martha in a zak ciangin a dawn dingin a pai hi. Mary ahih leh inn sungah tu-in a om hi. Martha in Jesu kiangah, "Topa aw, nang a om hi lecin ka sanggampa si lo ding hi. Ahi zongin tu nangawnin zong Pasian kiangah na nget peuhpeuh Pasian in hong pia ding cih ka thei hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Na sanggampa a thokik ding hi," a ci hi. Martha in Jesu kiangah, "Ni tawp ni-a thawhkik hunah amah hong thawhkik ding ka thei hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi in a si hangin a nungta ding hi. Nungta a kei hong um mi peuhmah si ngei lo ding hi. Hih thu na um hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Ka um hi, Topa aw, leitunga hong pai ding Pasian Tapa Khristu na hi hi cih ka um hi," a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in Pasian thu tangkona ngai ni. Kong it thuzui nu le pa, u le naute, i lungngaih khop dingin ah Luka khan lian 10, a neu 38 panin ah 42na sungah bang thu le la bang teng a den ah bang mu hiam cih leh, Martha le Mary te unau le Topa Jesu a kimuhkhopna tangthu eite in ah i mu a, tuate sung panin ah kei in ah lungngaih khop dingin ah ka deih ka teel in ah bang hiam cih leh, ka deih ka kisap in ah bang ahi hiam ci-in ah ngaihsun khawm a, tha i lak khop dingin ah ka hong teel ahi hi. Tua manin leitunga mihing bangin ah i nuntak laitakin ah mihing i hih manin ah i deihna le i kisapna tampi tak om hi. I deihnate pen bei cih bang om ngei lo a, i deihna van le nate in ah zong lungnopna, khamuanna taktak cih pen hong pia lo hi. Tua manin ah eite in ah i leitung nuntakna sungah ka deih bang ahi hiam, ka kisap bang ahi hiam ci-in ah ngaihsunin kalsuan lehang i nuntakna manphatnate kitel semsem ding hi. Gentehna in ah leitung a i nuntak sungin ah sum le pai neih lam pen i deihpi pen zong hi a, khatvei en kik lehang in ah i kisappi pen zong ahi hi. Tuate in ah beimang thei-in maimang thei ahi hih manin tuni Topa Jesu in bang hangin hih leitungah Martha, Martha, na nasep tawh buai na hi hiam? A mang thei lo, a bei thei lo, a kilakhia thei lo na khat pen um a, tua in Mary zat, Mary zon ahi hi na ci hi. Tuni Mary le Martha te unau in ah Topa Jesu a inn ah a sap khit tak ciang, khat in nek le dawn ding tawh buai-in, khat in ahih leh Topa Jesu khephungah um in ah nuntak nading, amau nuntakna ciatciat a zong in ah a buai uh ahi hi. Mary in ahih leh pumpi le kha nuntak nadingin ah na zong in ah Topa Jesu khephungah Pasian kammalte ahi zongin, amah hopih in, amah vaidawn in, amah tawh lungnuam in khawlkhawm a um a laitakin ah a unu ahi Martha in ah nek le dawn ding, tuni bang ne in bang bawl ding ka hiam cih nek le dawn a nuntak nadingin ah na zong hi. Tua manin ah hih nuntaknate sungah i zon ding i kisap bang hiam? I deih bang ahi hiam? I deihnate khempeuh pen ni khat thu, caan khat thu in ah maimang thei. Ahi zongin i kisapna taktakte zongin ah hi lehang, tua in ah nuntakna le khamuanna hong pia ding hi cih i mu hi. Mary in ah Topa Jesu khephungah pai-in, Topa Jesu kam panin ah hong luangkhia kammalte tawh nungta in amah in ah hong pai ahi Topa Jesu pen na ehkhan hi. Tua manin ah eite i nuntaknate sung en lehang bang kimu thei hiam cih leh, Mate khan lian 4 a neu 4na sungah mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo a cihnate i mu ding hi. Mate khan lian 4 a neu 4na sungah an bek tawh mihingte a nungta hi lo a, Pasian kam pan a hong pusuak thu khempeuh tawh a nungta ahi hi, ci-in ah Topa Jesu in ah eite hong hilh in, an le tui bek hi lo, nuntakna hong pia thei Pasian kammal sungah i nuntak ding hong hanthawn ahi hi. Hih kammal in ah bangci bangin ah nungta in, na sem in ah nungta hi hiam cih en kik lehang in ah, Hebru Lai Siangtho khan lian 4 a neu 12na sungah bang ki-at hiam cih leh, Pasian thu in nungta in na sem a, a lang nih a hiam namsau khatpeuh sangin hiamzaw hi. Lungsim le kha, guh le tang, cintui guh ngekte dongah pailet in khentel thei a, lungsim ngaihsutnate le lungtang tupna sawmnate nangawn a khentel thei hi, ci hi. Pasian kammal in bangzah takin nungta in na sem thei a, bangzah takin a nuntakna pia hiam cih a kimutsak a kitel thei hi. Tua mah bangin ah zong Late Lai Siangtho khan lian 119 a neu 105na sungah, na thu in ka khete adingin meivak hi a, ka paina lampi khua hong vaksak hi, cihnate zong Pasian kammal in nuntakna le khuavak lampi hong lak, i kitangsapnate, i sapna deihnate ah hong kicingsak cih eite in ah i mu thei hi. Tua mah bangin ah zong hih Mate Lai Siangtho khan lian 6 a neu 33na sungah, Pasian gam le a dikna zong masa un, na dangdangnate zong hong kipia thuah lai ding hi, ci-in ah eite in ah Pasian kammal i nuntaknate sungah zong masa leng, i zon masak dingin ah bang hiam cih leh i kisap penpen zon masak ding ahi a, i deihte nunut zaw in, mihing nuntakna sungah i kitangsapnate zon masak in ah nei hi leng i nuntakna nuam ding hi. Tuni Mary le Martha-te nuntakna in eite adingin bang tha hong pia hiam cih leh, i nuntakna hong pai ahi lengla, ehde i cih lengla bangin ah mi khatpeuh zong hong tung thei, sihna manna khatpeuh zong hong tung thei, nopna khatpeuh zong hong tung thei. Tuate lak panin ah tuni eite in ah i deihnate tawh nungta ding i hiam? Hong pai mi, hong pai nu, i lenglanu, i lenglapa bangci bangin ah do ding i hiam cih zin do dante hong musak a, ahi zongin i kitangsapnate le i nuntakpih dingin ah a hoih penpen in ah Pasian gam le a dikna zong masa leng tuni eite in ah nuntaknate i ngah ding a, i nuntaknate sungah i kitangsap lai ahi an nek tui dawn, silh le teng, sum le paite zong tua panin ah hong paikhia in hong kicing zaw ding hi cih i mu hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah sim leitunga i nuntak hun tomno sungin ah Mary bangin Topa kam pan ah hong luangkhia thu le late nuntakpih zawh nadingin ah hanciam ni. Topa Jesu kam pan ah hong paikhia, Pasian kam pan ah hong paikhia thu le late tawh nungta in kalsuan khawm a, i sim nuntaknate ah Topa Jesu i thu le late nungngai in ah nuntakpih zo tawntung dingin ah mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Pasian a it leitung gam mun tuamtuamte ah a om Zosuan tate khempeuh le minbang pianna Zolei kenliang hai bang a ngak a, yia bang a zun Zomi Khristian khempeuhte aw, tang bang na damkim ciat uh hiam ci-in vai kong dawn masa hi. I biak Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni in ecumenism tawh kisai-in Topa sungah thaksuak kikna thulu guanin holim khawm dingin ka ut hi. I bullet ding Topa kammal in Khristu sungah a om mi in mi thak a suak hi. A luinate kikhelin a thak a piang zo hi. Korintu laikhak nihna a lian 5 a neu 17na sungah Misiangtho Paulu kammal i ngaihsut kik tak ciangin ama i kikhelna ngaihsut pah dingin ah ka ut masa hi. Jerusalem khua le a kimah om Khristiante man in ah thong sungah a koih khit teh Damasku khua ah Khristiante man dingin hong pai Saulu lampi ah Topa Kha Siangtho in a sakol tung panin ah khuavak tangpi tawh kapkhia a, leitu-in a mit a taw hi. Tua laitakin Topan amah a sam a, Saul aw, Saul aw, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? Cihna aw a za hi. Saul in zong, Topa aw, kua na hi hiam? Ci-in a dot leh, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in, tu-in pai inla, na mai-ah Damasku khua-ah Pasian thu um Ananias kiangah kipulak in, ci-in amah a sawl hi. Sawltak Lai Siangtho lian 8 neu 1, 3, a lian 9 a neu 3, 8na sungah kician takin ah ki-at hi. Topa Pasian in Ananias tungah hih thu a na genkholh mah bangin Ananias hong pai a, ka nau Saul aw, Topa Jesu in khua na muh kik theih nading le Kha Siangtho tawh na kidim nadingin kei a hong sawl hi, a cih laitakin ah a mit in khua hong mu kik a, amah thoto in a kituisawp hi. Sawltak a lian 9 a neu 17 pan 18na sungah ki-at hi. Hih bangin Saulu in amah i gamtatnate hong kisik kik pha mahmah in Pasian Tapa a suah tak ciangin Saul a min panin ah Paulu ci-in ah a kikhel mah bangin hong piangthak pha mahmah a, Topa lungdamna thu genin leitung mun tuamtuamte ah thumvei bang khualzinin mission ah hong sep tak ciangin amah Topa sungah a thaksuak kikna hangin Kha Siangtho tawh hong kidimin Lai Siangtho bu 14te zong a hong at hi. Tua bang ahih manin amah in hih Topa kammal Late Lai Siangtho lian 27 a neu 1na sungah Topa in ka khuavak le ka kihotkhiatna hi, kua zahtak ding ka hi hiam? Topa in ka nuntakna dingin mun muanhuai hi, bang laupih ding ka hi hiam? A na ci ngeungeu zen hi. Tua banga ama mawhnate nakpi tak hong kisik kikin hong thaksuak mah bangin Topa ading a sih dongin na hong semin Lai Siangtho sung le i pawlpi hong hilh mah bangin mi minthang mahmah khat in ah a kiciamteh hi. Tu-in ei Zosuan Khristiante bang ngaihsun i hi hiam? Dawimangpa sila pan suakta in Pasian tanu tapa za i ngah lungdamhuai sa in nakpi tak ngaihsut dingin i kihanthawn nuam hi. Topa Jesu mah bangin Pasian pen Pa aw i cih theihna a hangin nang pilna hang hi kei, nang siamna hang zong hi kei, na neih na lam na hauh hang zong hi kei, Pasian in itna takpi tawh a khawnkhongin a hong piak letsong hang ahih mah bangin Khristu na up khit uh teh thuciamna tawh kipawl Kha Siangtho a ciaptehna na ngah zo uh hi, ci-in Misiangtho Paulu in ah Efesa a lian 1 neu 13na sungah a kician takin a hong telgen sitset hi. Tua ahih manin nunna ciktui hong luan theih nadingin Pasian in a hong it phat mahmah a tate adingin ama thupha hehpihnate i ngah theih nading sakramentu nam sagih hong bawlsak hi. Hih sakramentute a kisam bangin a banbanah i san tak ciangin na sungah a om Pasian hong piak Kha Siangtho biakinn ci-in ah Misiangtho Paul mah in Korintu laikhak masa lian 6 neu 19na ah eite adingin hong gen ngeungeu zen hi. Eite sungah a om Topa Kha Siangtho dahsak kei ni. Zakhute tawh lungamsak kei ni. Khaini tuibukte tawh lungvaisak kei ni. Zu le khamtheih, guihtheih a tuamtuamte tawh na sungah a om Topa Kha Siangtho biakinn lungamsak kei in, haisak kei in. Gitlona kampaute le mite hazatna, kiletsakna lungsimte tawh tua na sungah om Kha Siangtho inn ninsak nawn kei in. Bang hang hiam cih leh eite pen Topa Jesu in ama nuntakna pumpi si le sa tawh hong tatsate i hih manin Misiangtho Paul in hih bangin a na gen hi. Note in man tawh a kilei zote na hi uh hi. Korintu laikhak masa lian 6 a neu 16na sungah Topa in hong cisuk giap lel hi. Topa Jesu in siahdongte siapipa Zakhrias inn ah a lut ciangin Zakhrias in zong Topa tungah a mawhnate nakpitak kisik kik a, a kisik kikna lianlua ahih manin Jesu i Topa tungah mawh hong sut ciangin To Jesu in hih bangin a na ci ngeu zen hi. Tuni-in hih inn sungah gupna a tung hi. Luka lian 19 a neu 8 pan 10na sungah Topa in a na cisuk ziau lel hi. Tua mah tawh kibangin tun nang le kei zong Topa in a hong sam hi. Mihing Tapa in a mangthang mite zong ding le gum dingin hong pai ahi hi, a ci hi. Luka lian 19 a neu 10na sungah kiciantakin ah hong gen hi. Tuni i thubulphuh Topa sungah thaksuak kikna i cih mah bangin upna, lametna, itna ngaihnate tawh Topa sungah bulkipin zungthuk kha-in amah i it mah bangin a hong piak thute i zuih tak ciangin eite a kikhel Pasian sungah a nungta takpi mi thaksuakna bek in phattuamna om hi ci-in Misiangtho Paul in a at mah bangin ah a kitel sitset dingin Galati a lian 6 neu 11na sungah hong pholak khia hi. Tua ahih manin tuni a i thubulphuh om mah bangin Topa sungah thaksuak kikna tawh i pawlpi sungah nunna damtuite a dawn tawntung, eite sung pan nunna ciktuite a luangkhiasak Pasian tanu tapate ahi dingin Topa Kha Siangtho in hong phungvuh in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni lungduai takin ah ka thugen hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah Topa in kisam a sak bang dan zui-in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam. Jesu Topa a nuntak lai-in nungzuipi 12 tungtawnin a pawlpi lam hi lutang ding Petru a telkhia hi. A kip tawntung ding pawlpi lam RVA a ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni kim le paam kepsiam ni cih thulu nuai panin ah plastic ip tawh cidamna cih thulu tawh kong gen ding hi. Zinga kipan nek theih nek mawhna khempeuh hih plastic ip sungah a kithehsuk hi. Hih plastic ip sung panin ah a kithehsuk teh mehsa ansate i thehsuk teh zaw in tua plastic ip pen hong puak i mu ding hi. Tua in bang hang cihleh a kimu thei lo gute a pusuakkhia ahi hi. Tuate bang hang lauhuai hiam? I zat plastic ipte pen mehtui a sa mahmahte tawh a kisuhkhak uh ciangin i muh theih loh datu vante, microplastic, chemical, phthalates, BPA tui suakin a mehtuite lakah lut hi. Hih datu van chemicals te sung pan i pumpi sungah a lut teh gilna pah cih bang hi tuan loin a sawtsawt teh hih bangin piang thei hi. Numeite hormone kikhel a, naubu tawh nau neih theihnate buaisak thei hi. Naupangte a khan nading zakaisak thei hi. Cancer a pian theih nading khangsak hi. Tua hileh bangci dal ding? Khatna ah, nidang lai-a i pu i pate zat ahi sunsiah belte, jaihte zang ding. Nihna ah, sunsiah bel na puak kei le zong na plastic ip sunga na guan ding peuhmah khingsak phot inla, tua khit teh zang lecin tampi tak hong dal tuam ding hi. Thumna ah, inn na tun teh kuangah tei pah in. A lemlel ve hih plastic ipte i zat dan cih bangin ah ci kha kei in. Innkuan cidam nadingin ah laih in phattuamna tampi tak om ding hi. Tua ahih ciangin ah plastic ip cucu eihte tawh ansa mehsate i guanna panin ah kidawm ciat ni ci-in ah kong gen nuam hi. Lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.